Hola chicas y chicos, ¿cómo están el día de hoy? Bienvenidos una vez más a mi canal. Mi nombre es Angie y el día de hoy estaremos reaccionando al episodio 9 de Pit Babe. El episodio pasado quedamos en la escena en la que al final Willy sí se termina llevando a Charlie, o sea, lo secuestra, o eso es lo que deduzco que va a pasar porque pues utilizó su poder de detener el tiempo, entonces Babe no va a poder hacer nada y en los avances también vimos que pues sí había logrado llevárselo. Ahora, aparte de eso, también tenemos a Kenta secuestrado otra vez en las manos de Tony, o más bien en las manos de Winner. No sé si se vaya a llegar a cruzar con Tony, espero que lo liberen antes de eso, por favor. Kim fue a avisarle a los demás, a pedir ayuda para que pues liberen a sus chiquistriques, así que vamos a ver cómo va esto, chicos. Sin mucho más preámbulo vamos a comenzar, así que sin nada más que decir, comencemos con el video. También nos enteramos lo del secreto de Chris. Hello ครับ Hello เบบคิมโทรบอกผมว่าเอวิลลี่มีเซนส์พิเศษด้วยเรื่องนั้นผมรู้นานแล้วแต่สิ่งที่ผมอยากให้คุณรู้วิลลี่มันสามารถหยุดเวลาได้ Impactada quedó. สวัสดีครับพี่เบฟ Ay no, Dios mío. นี่ก็เจอกันตั้งนานเลยคิดถึงผมไหมครับพี่เบฟทั้งหัวคอยกู Un momentito, deme un momentito, porfa. คิดถึงผมไหมครับพี่เบฟทั้งหัวคอยกู Este güey aprovecha cualquier situación para manoseárselo, güey. ดูเยอะ Tío. ¡Ay, no te atrevas, hijo de tu madre! ¡Qué asco! Es un asco de persona. ทะเลทะเลทะเล Y ya se lo llevó, les dije. ทะเล Ay, pero cualquiera sostiene un poquito más el poder, digo, ¿no? O sea. Ah, bueno, ahí va. Oh my god. My god. เฮ้ยนั่งดิ Les digo que su poder está rotísimo, eh. นึกว่าจะปรีกล้าขาแข็งบินได้ด้วยตัวเอง สุดท้ายแกก็คลานกลับมาเหมือนหมาข้างถนน Sí lo llevó ante Tony. เข็นตาคุณโทนี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมตรวจสอบดูแล้วไอ้คิมกับเคนตามันลักลอบเข้ามา ไม่ได้เอาอะไรออกไปทางนั้นครับ มันไม่ได้เอาอะไรออกไป Nomás obtuvieron แต่มันเข้ามาสืบอะไร información. มากกว่า แกควรหาใช้สมองที่ Idiota. Y el otro bien orgulloso. Diciéndole que no se llevaron nada. แกเข้ามาทำอะไร ได้ตัวมันแล้วใช่ไหม รีบเอามันกลับมาให้ฉันเลยอย่าปล่อยให้มันตายไปก่อน Se refiere a Charlie, ¿verdad? Ahora, ¿su poder solo funciona cuando chasquea los dedos? Si es así, hay un modo de detenerlo, ¿eh? Porque yo dije, pues ese poder va a estar difícil
luchar contra él. Pero si solo funciona cuando truenan los dedos, hay maneras, hay maneras. พี่เวฟครับขอบใจ แล้วสรุปไอ้วิลลี่เนี่ยมันเป็นลูกน้องโทนี่จริงป่ะพี่ ไม่รู้ว่ะนี่คือเหตุผลที่ไอชาลีมาขอเราออกจากทีมหรือเปล่าเนี่ยใช่ครับเพราะโทนี่มันบอกว่าถ้าใครขวางทางให้ฆ่าทิ้งให้หมดเจฟทรัคที่อยู่ของไอชาลีได้หรือยังมันนี่มันติดมือถือของชาลีครับตำแหน่งครั้งสุดท้ายที่เจอก็อยู่แถวถนนใกล้แลบเดี๋ยวผมจะลองหาทางแกะรอยจากไอ้หนุ่มดูครับมันแปลว่าไม่ต้องหาที่อยู่ของไอ้วิลลี่แล้วหาที่อยู่ของแลบไอโทนี่แทนกูจะไปลากคอมันออกมากูพามึงไปได้นะ Ya saben dónde es. แต่จะกลับออกมาได้หรือเปล่า กูไม่แน่ใจ คือคิมกับเคนตาเพิ่งไปบุกที่แลบโทนี่มา แล้วเคนตาถูกจับตัวไป แหละไปโทนี่ แล้วไปกันสองคนอะนะ กูไม่ได้อยากไป แต่มันก็รู้ว่าเคนตาไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น และมันก็ไม่อยากให้ใครไปเสี่ยงอันตราย มึงเข้าไปแล้วเจออะไร Solo บ้าง confío en su chiquistriquis. ไอ้โทนี่มันกำลังทดลองยาเหมือนที่พวกเราทำแต่ของมันเป็นยากระตุ้นทักษะ สำหรับฉีดให้กับคนที่ไม่เคยมีพลังมาก่อนให้กลายเป็นมีพลังขึ้นมา เฮ้ยโทนี่แม่งแต่จะสร้างกองทัพมนุษย์พิเศษเลยปะวะ ใช่ Así ก็ es, ประมา bebé. ณนั้นเลยแต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นจากเอกสารที่กูเห็น Y recordemos que aún tenemos a un infiltrado acá y todos están escuchando esta información ya, entonces probablemente Tony va a saber que ellos ya saben. ¡Ah! ¿Por qué ese carro sigue sonando, por Dios? คือวิลลี่แล้วแปลว่าไอ้วิลลี่เนี่ย เป็นคนที่ได้พลังหยุดเวลาไปใช่ไหมใช่ ถ้ามันมียาที่สร้างพลังได้ขนาดนั้นมันต้องการตัวชาลีไปทำไมก็อาจจะเป็นเพราะเซลล์ในร่างกายของชาลียาที่โทนี่ทำเนี่ยมันยังไม่เสถียรไม่ใช่หรอแล้วชาลีเนี่ยก็มีเซลล์ในร่างกายที่พิเศษกว่าคนอื่นสามารถดูดซับพลังพิเศษได้บางทีเนี่ยโทนี่มันอาจจะอยากใช้งานจากเซลล์ในร่างกายของชาลีเพื่อพัฒนายาก็ได้ Tiene sentido. แล้วเราต้องยิ่งไม่ให้โทนี่จับตัวชาลีได้เด็ดขาด No, bebés. Así que apúrense. Que está en camino a llegar a sus manos. Ốtทนหน่อยดิวะมึงอยู่กูอีกไม่นานหรอกมึงจะจับกูไว้เพื่ออะไรวะทำไมมึงไม่ส่งตัวกูให้โทนี่เลย หรือมึงเล่นหนีไอ้โทนี่เหมือนกันมึงเลยต้องใช้เครื่องกวนสัญญาณนั่นน่ะ O sea que solo se lo va a dejar y se va a ir ฉลาดดีเหมือนกันนี่ porque también le tiene miedo. กูคิดว่าจะโง่ Ese carro no se calla. Disculpen ustedes, เพราะพวกมึงเลยนี่ติดตัวมันตลอด Ah, ese es el chip. ไอ้โทนี่มันพลาดกันในกำพายของมึงมันเลยมันลงที่กูจับกูทดลองฉีดยาฝังชิปลงบนหัวค่อยมาทำให้กูทำในสิ่งที่มันต้องการถ้ามึงไม่อยากทำมึงก็ไม่ต้องทำมึงกับกูก็มีศัตรูคนเดียวกันมึงเสียเวลาก่อนกูเลยโทนี่มันฉลาดกว่าพวกมึงเยอะเพราะชิปที่ฝังอยู่ในหัวกู Puede explotar en cualquier momento. ถ้ากูไม่เชื่อฟังนะกดปุ่มเดียวของกูก็ระเบิดแล้วเป็นไงประโยชน์แบบทูนวันเลยปะ No te vendría mal, la verdad, บางทีแบบคุณพี่อาจจะช่วยผ่าชิปได้ก็ได้
อถอนคำพูดนะที่ว่ามึงฉลาดมึงคิดว่ากูไม่เคยลองหรอแล้วมึงทำไม่ได้ไงกูเลยต้องมาใช้มึงอะคนฉลาดอย่างมึงก็เลยต้องยอมทำตามโทนี่ทุกอย่างไม่ว่ามันจะเหี้ยแค่ไหนมันแลกกับอิสรภาพของมึงนั่นสิใช่ Facts กูจะทำทุกอย่างเพื่อให้กูได้อิสรภาพกูคืนมามึงเข้าใจปะโทนี่ครับ สัญญาณ GPS ของไอ้วิลลี่หายไปครับ ไม่รู้ว่าเกิดเหตุอะไรกับมันหรือเปล่าครับ ต่อให้มันกลายเป็นศพ ก็ต้องเอาตัวมันกับชาลีกลับมาให้ได้ ครับ Los quería los dos. พวกมึงนี่แม่งน่ารำคาญชิบ ¿Y eso de desaparecer su señal lo hizo él mismo? Por eso usa su inhibidor de señales. Ok, sí, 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 fue él mismo. พวกมึงนี่แม่งน่ารำคาญชิบหายรู้ตัวไหม Ay, เด็กญี่ปุ่น japonés. ชื่อเฮียอะไร Kenta es japonés. ควาย Tiene ascendencia japonesa. ¿Por qué le pega a mi niño? ¿Qué le pasa? ถ้ากูตามหายชาลีกับวิลลี่ไม่เจอมึงรู้ไหมว่ากูต้องซวยขนาดไหนฮะ Y eso nos importa por... มึงอยู่เฝ้าวันที่นี่ที่เหลือไปกับกูน้ำตาแข็งโอ้โหนี่อะไรเก่ง Necesito que a este güey Kim le dé su merecido. Por favor. สอนให้ถึงเด็กเชี่ย Ay, no. No, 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 no. ไป Ah, ok. Ay, pensé que le iban a golpear o algo así. Ah, bueno. Uy. Uy. Los bíceps. Dios, aprieta, pero tú ahórcame, bebé. Con las piernas o los brazos tú eliges, como quieras, ¿eh? Con permiso, me toca. ¿Quién está? Oh my god, lo poderoso que es mi hombre. O sea, ¿vieron eso? Esperen, ¿y cómo se liberó? Porque siempre me dejan estas escenas así. En My Golden Plot también nomás nos mostraron al gatito llevando las llaves, pero y luego cómo alcanzan la llave. Aunque en su caso pues me es más fácil creerlo porque pues ya debe estar acostumbrado y entrenado para estas cosas. Y lo bueno es que no se van a dar cuenta rápido porque pues tienen la cosita en la cabeza. ผมว่าเราต้องอยู่ที่แหลมเป็นโทนี่ตอนนี้เลย มึงไม่ได้มาช่วยกู วิลลี่กับชาลีไม่ได้กลับมาที่แลบเคนตาน่าเป็นคนส่งให้กับผม O sea que si iban ahí era por gusto también. แล้วถ้าไอ้วิลลี่ไม่ได้พาชาลีไปหาโทนี่อะมันต้องการอะไร ผมคิดว่าวิลลี่น่าจะกำลังตอบ Y también el idiota de Winner, güey, lo deja sin ninguna vigilancia. O sea... ¡ah! Digo, no creo que haya sido necesario que se llevara a todos los hombres, pero quizá, no sé, para él tenía más importancia pues la otra misión, entonces... Bueno. ผมคิดว่าวิลลี่น่าจะกำลังต่อรองอะไรบางอย่างกับโทนี่อยู่ ถ้าเป็นเคนตาจริงอ่ะ จะยืนยันให้เราไม่ต้องไปช่วยเหรอ เขาน่าจะอยากสื่อที่นั้นต่อเพราะถ้าเขาส่งข้อความมาให้ผมได้ ก็แปลว่าเขายังไม่เป็นอะไรมาก ขอให้คุณพูดจริงก็แล้วกัน Ay, mi Kim quiere ir por sus chiquis triquis.
การที่เคนตะแฝงตัวอยู่ข้างในเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์กับพวกเราเหมือนกันนะถ้าอย่างนั้นเบาะแสเดียวของเราก็คือการสืบจากรถวิลลี่งั้นเริ่มจากกล้องแถวนั้นก่อนเลยได้ไหมเอาจริงๆยากอยู่นะลุงผมเข้าถึงกล้องได้แค่ตัวเดียวเองอะห่างจากที่นี่ประมาณ10 กิโลเมตรเห็นแค่วิลลี่ขับผ่านถนนเส้นนั้นแบบนี้มันแทบไม่เห็นอะไรเลยนี่หว่ามันอาจจะขับไปที่ไหนก็ได้เนี่ยจากความเร็วที่ขับน่าจะขับผ่านจังหวัดไปแล้วยากที่จะเจอตัวนั่นแปลว่าวิลลี่เนี่ยมันจับไปชาลีเป็นตัวประกันข้อดีของเขาว่าตัวประกันก็คือตอนนี้วิลลี่น่าจะไม่ทำอะไรชาลีแน่ๆผมว่าคุณรอสายของผมก่อนดีกว่าไม่ผมจะไม่รออะไรละใจเย็นก่อนพี่เบสปล่อยมันไปเถอะดีกว่าให้มันรออยู่อย่างนี้แฟนมันเสี่ยงตายทั้งคนน่ะY sí, เป็นใครก็ทนไม่ไหวหรอก sobre todo y especialmente, babe. ¿Cómo podría estar tranquilo con la razón de su vida siendo secuestrada? ร้อนใจอยู่เหรอครับแกเอาตัวชาลีไปไว้ที่ไหนตอนนี้ทั้งผมกับชาลีปลอดภัยดีเลิกลีลาสักที Quizá quiere que le quite รี el บเอา chip ตัวไอ้ชา antes ลี de กลับ darle ไป al ตาม Charlie. ข้อตกลงได้แล้วข้อตกลงหรือข้อบังคับผมจะไม่ส่งตัวชาลีให้คุณจนกว่าคุณจะถอดชิปให้ผมแกไม่มีสิทธิ์มาต่อรองกับฉันหรอกนะเพราะว่าถ้าฉันกดปุ่มเมื่อไหร่แกก็ตายเมื่อไหร่ También pierdes ก a ดเลยสิ Charlie. ครับชาลีมันจะได้ตายไปพร้อมกับผมไงผมจะรอที่การแข่งเลสหน้า Inteligente el niño. ¿Durante qué? Transmisión en vivo de la carrera. ต่อหน้าการถ่ายทอดสด Esperaré aquí. ส่วนวิธีการส่งตัวชาลีเนี่ย Cierto, vimos en los adelantos, hay como una carrera más y creo que ahí es cuando van a aprovechar los chicos de X Hunter para pues entrar en acción. เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีคุณจะส่งใครมารับก็ได้นะแต่ติดเครื่องถอดชิปมาด้วยหมาจรจัดที่ฉันชุนชีวิตขึ้นมาอย่างแกนี่จะหักหลังฉันเหรอก็แฟร์เทรดดีครับคุณได้ตัวชาลีผมได้อิสระขับเล่นเกมแปลกๆบ้างนะครับ Ok. Y Charlie escuchó cuando planea hacerlo, así que quizá encuentre algún modo de... O no sé. No creo que pueda advertirles.สายของพงเพชรยิ่งหาร่องรอยไม่เจอกันครับแต่พี่เบฟยังไม่กลับมาเลยนะลุงผมกลัวจะเกิดเรื่องกับพี่เบฟอีกอ่ะไม่เป็นไรหรอกพวกมึงกลับไปพักก่อนเถอะเดี๋ยวกูอยู่รอไอ้เบฟเองไปเถอะไปกลับไปพักไปAy, mi Alan siempre tomando las riendas del asunto. Siempre protegiendo a su pequeña familia. Y a ver si ahora sí le dice a su chiquistriquis.ทำไมคุณถึงไม่บอกทุกคนว่าผมเป็นลูกแท้ๆแล้วก็มีสายเลือดของผมอยู่ No sé si sea el momento. Y tampoco sé si quiere decirlo. ยังไม่ใช่เรื่องจำเป็นที่ต้องบอกตอนนี้เพ
เขาบอกไปก็มีทำให้เรื่องวุ่นวายกันกว่าเดิม Sí. Con todo lo que está pasando, creo que ya es suficiente. แล้วคุณคิดว่าพวกเขาจะโอเคไหม ก็คงไม่โอเค เพราะคุณปิดบังเรื่องนี้ตั้งแต่แรก แต่อย่างน้อยทุกคนก็จะรู้ว่าตอนนี้คุณไม่ได้อยู่ข้างโทนี่ แล้วคุณล่ะ Le importa su opinión. คุณคงจะไม่ไว้ใจผมแล้วใช่ไหม คุณคงจะเกลียดผม เพราะผมเป็นลูกของโทนี่ No creo que lo odie, pero debe tener sentimientos encontrados. Uy, ya empiezas a mover el cable. ผมเองก็ยังตอบคุณไม่ได้ แต่ถ้าคุณอยากให้ผมรวมถึงทุกคนไว้ใจ คุณต้องพัฒนายาให้สำเร็จ Esa sería una gran manera de ganarse a todos. Uy, ese carrito. Ah, ese ไง Babe. ได้บอกใส่อะไรบ้างวะ Es rojo, ¿no? Por un momento lo vi rosita. ไม่เจอเลย ผมแม่งวนไป10 รอบแล้วพี่หาอะไรไม่เจอเลย กูว่านะเว้ย มันคงวางแผนมานานแล้วอะตอนนี้เราก็แค่ต้องรอข่าวจากคุณพีทผมแม่งโคตร Por eso también estaba demorando bastante Willy. Supongo que tenía que tener preparado todo, pues, para no ser encontrado él tampoco. ผมแม่งโคตรเกลียดคำว่ารอเลยพี่ Sobre todo para alguien tan impaciente como Babe. กูรู้เว้ย แต่เราจะทำอะไรได้มากกว่านี้วะ No, mi chiquito. เฮ้ยเบบมึงทำเต็มที่แล้วเว้ย กูว่าตอนเนี้ยมึงไปพักก่อนดีกว่า ไปนอนเอาแรงหน่อย ตื่นมาก็เริ่มใหม่ นะ A ver si es que puede dormir también. Ay, no, mi pobrecito Babe. Con lo mucho que temía que llegara este momento. Ay, qué lindo que siempre tenga de soporte a Alan. Uy, ไป แยกมันเข้าจุดกันได้แล้ว ¿y el cuál es mi puesto? Ahora era para el otro lado, ¿no? Ok, no. Esta vez zafó. ¡Ay, qué bonita foto! Es del final de la primera temporada, ¿verdad? Tienes una semana. Lo contesta Jeff. ¡Ah! Así es como se entera. ¡Ah!
วัสดีค่ะดิฉันโทรมาจากแผนกศัลยกรรมกระดูกจากโรงพยาบาลทีวี Por un momento pensé que él mismo se lo podía llegar a คุณ decir, เขม pero ทัศน์ no. จุลไพศาลไหมคะพอ Y ดี les จะขอ dije, le นัด voy a คอนเฟิร์ม restregar คุณ en หมอ la cara que él เว hizo ลา lo mismo. 10 นาฬิกาค่ะสะดวกไหมคะ ครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวผมให้คุณอรันโทรกลับคอนเฟิร์มนะครับไอ้หนูใครโทรมาโรงพยาบาลมึงเป็นอะไรอ่ะเป็นแฟนกันก็ต้องเชื่อใจกันทุกอย่างไม่ใช่เหรอ ¿No มี decías เรื่องอะไร eso? ทำไมถึงไม่เล่าให้ผมฟัง ¿No pregonabas eso hace unos ไม่มีอะไรหรอก días o ก็ meses? แค่ตรวจสุขภาพประจำปีอ่ะนี่แผนกศัลยกรรมกระดูกโทรมาลุงเห็นผมเป็นคนอื่นเหรอหรือลุงคิดว่าผมดูแลลุงไม่ได้หรือมันยังไงกันแน่คือหมอลงมาเรียกให้ฉันไปผ่าตัดอะกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทเรื้อรังมันเป็นผลจากอุบัติเหตุที่ฉันแข่งนัดล่าสุด Desde el último, Un buen desde el último accidente. อุบัติเหตุที่ฉันแข่งนัดล่าสุด Ah, es por el accidente de la หลัง carrera. จากนั้นมาก็เลย Entonces. ต้องเลิกแข่งรถแล้วถ้าฉันผ่าตัดก็ต้องพักฟื้นอีกตั้งหลายเดือนน่ะ ฉันเลยอยากเลื่อนไปก่อน ฉันขอโทษนะไอ้หนูที่ฉันไม่ได้บอกแกก่อน ทำไมเรื่องใหญ่ขนาดนี้ลุงไม่ปรึกษาผม A ver si ahora entiendes su posición de antes คนเราอยู่ด้วยกันน่ะ y a ver si Jeff también entiende un poco su posición, la posición de Alan คน antes. เราอยู่ด้วยกันน่ะ ผมก็แค่อยากเป็นคนที่ลุงพูดด้วยได้ทุกเรื่อง La diferencia es que pues, Jeff no se enojó, ฉันขอโทษนะไอ้หนู nomás está dolido. งั้นเราไปหาหมอด้วยกันนะ สถานการณ์ตอนเนี้ยพวกเราทุกคนต้องช่วยกันนะ Y van a seguir unidos. ฉันสัญญา ว่าถ้าผ่านเรื่องนี้ไปได้เนี่ย ฉันจะยอมให้แกพาไปหาหมอทันทีเลยนะ Pero la prisa del médico es por algo. ถึงลุงจะเป็นพี่ใหญ่ของทีมอะแต่ผมไม่อยากให้ลุงแบกมันไว้คนเดียวนะ เห็นผมตัวแค่เนี้ย ผมก็เป็นที่พึ่งสำหรับลุงได้เหมือนกัน Mis papis. ขอบใจนะไอ้หนู Los quiero mucho, basta. ¿Alguien está ido? เป็นไรง่วงเหรอครับเหนื่อยเชียว เปล่าครับ นี่ครับ เครียดเรื่องชาลีเหรอคะ ก็คงประมาณนั้นครับ มีอะไรก็บอกกันได้นะครับคุณคริส ใช่ค่ะ พวกเราเนี่ยใส่ใจเรื่องเพื่อนร่วมงานอยู่แล้ว Mentira, quieren chisme. Pero me alegra que pueda, ก็แค่ aunque sea tener a sus compañeritos คนที่เขาเคยไว้ de ใจผม trabajo. อะครับ ตอนนี้เขาไม่ไว้ใจผมแล้ว Y le importa mucho. ช่างมันเลยครับ เรื่องอะไร O sea que Chris ya cayó también, ¿eh? ได้ไง เรื่องความเชื่อใจไว้ใจเนี่ยสำคัญนะ ก็ตอนนี้เขาไม่เชื่อใจผมแล้วอ่ะจะให้ทำไง Pues อ่ะ volver a ganar su ก็ต้อง confianza. พิสูจน์จนกว่าเขาจะเชื่อใจ สังเกตเขาผ่านการกระทำสายตา
เรื่องสายตานี่ก็หลอกกันไม่ได้เลยนะสายตาของคนที่เชื่อใจกับคนที่ไม่เชื่อใจมันต่างกันมากเลยล่ะแฟนเหรอครับ Pues técnicamente no. Ay, me da ternura verlo así. ไม่รู้สิครับ ไม่เคยคุยกันเรื่องนี้เลยอะแล้วผมเองเนี่ย Es la primera vez que se ve tan inseguro, ¿saben? Claro que acerca de lo que la otra persona เองเนี่ย siente. ก็ไม่ได้ซีเรียสด้วย ผมเป็นกำลัง Hasta ใจให้ este นะครับ momento. หรือว่าให้หนูช่วยส่งสารไปบอกอีกฝั่งนึงดีไหมคะ จะได้เข้าใจกันเร็วขึ้น ไม่เป็นไรครับ บอกให้ทุกฝ่ายเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม ตอนนี้เราแลกเปลี่ยนกับไอ้วิลลี่ เราจะพลาดไม่ได้รับทราบครับ แล้วถ้าฝ่ายไหนพร้อมแล้ว ไปรอข้างๆสนามได้เลย ฮัลโหลมาจีเป็นไงบ้างเจ้าน้องเคนตา Ay, ojalá no le quite la อยู่ bolsa เฉ de ยๆสนุกไหม encima. ครับก็เฝ้าบ้านไปก่อนไง โอเคไหมอะไรวะอะไรมึงก็พูดสิฟังไม่รู้เรื่องว่ะอะไรไอ้ตุ๊กอีเชี่ยนี่ก็พูดดิ Habla como la gente de Roma. ไอ้เหี้ยลูกน้องกูว่ะ Corre, bebé, corre. Ponta. พวกมึงถอดโม่ให้หมดดิมึงรอเชี่ยถอดดิ Ay, pues que lo hagan todos a la vez. ¿Qué tal? Corre. เฮ้ย Corre, mijo. O dispárales. ¿Tiene un arma? เข้าใจยากจังวะ No, no tiene armas. เฮ้ยโอ้ยเหี้ยเลยเอ้าน้องเคนตะเล่นซ่อนแอบน่ารักเชียวมึงอ่ะ ¿Y ahora qué? แต่นี่ Debe tener un plan. ¿O ผมได้ no? เบาะแสใหม่มาแล้ว โทนี่นัดกับวิลลี่เพื่อแลกตัวกับชาลีที่สนามแข่งรถในแมตช์ที่จะถึงนี้ Esperen, ¿es lo que escuchó Kenta? Sí, aquí mencionan que va a ser en la Dale, pista. dale. Claro, claro. Y luego ella aprovecha Kenta para enviarle el mensaje a Pete. Ay, mi hombre, Dios mío. ¿Qué sería de nosotros sin él? ที่สนามแข่งรถในแมตช์ที่จะถึงนี้ ผมว่าแม่งแปลกๆว่ะ นัดแรกตัว แต่มันนัดที่สนามแข่งรถเนี่ยนะคนเยอะจะตาย คุณพีท Precisamente por eso, ข้อมูล supongo. คุณน่าเชื่อถือขนาดไหน O sea, Como era ¿es seguro Juan para Mucha Willy? ผมก็เลยลองให้คนไปสืบดู ปรากฏว่ามีการเปลี่ยนชื่อทีมกู้ภัยในการแข่งครั้งนี้ ซึ่งไม่อยู่ในฐานข้อมูลของพวกเรา แต่ถึงมันจะอยากได้ตัวชาลีแค่ไหนนะ คนอย่างไอ้โทนี่ไม่ปรากฏตัวให้คนอื่นเห็นหรอก เพราะทุกคนเนี่ยคิดว่ามันตายไปหมดแล้ว ถ้าไอ้วิลลี่มานัดแรกตัวไอ้ชาลีในสนามจริงเนี่ย ผมว่าพวกเราก็มีสิทธิ์ชิงตัวชาลีกลับมาได้นะ Vicky, me está ตั้งแต่ solito. ผมเกิดมา โลกนี้ผมก็รู้จักอยู่แค่สองคน Preocupándose por su และเป็น hombre. สองคน ที่ไม่เคยรู้สึกอะไรกับผมเลย ผมทำซ้ำย้ำซ้ำให้คุณกินนะ Hasta que llegó ไม่รู้ él. ว่าคุณจะชอบหรือเปล่า ผมไม่เรื่องมาก
diferencia de altura. ขอบคุณคุณอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวผมจะล่อมไปอีกทาง Lo feliz que fue en esos minutos. จะวิ่งตรงไหนทำอะไร คุณก็แคร์ความรู้สึกของผมนะ Debe estar aguantándose tanto las ganas de ir por él. มึงจะลากกูไปไหนเนี่ยโซนิกฮะนี่ลุงแน่ใจแล้วเหรอว่าใช้ดีลงแข่งอะทำไมมันจะลงแข่งไม่ได้ ทีมเราต้องใช้รถ2 คันคอยประกบไอวิลลี่นะเว้ยคือผมไม่ได้จะอะไรเลยนะลุงแต่ไอวิลลี่มันตามตัวชาลีได้ บางทีทีมเราอาจจะไม่นอน Y bueno, sí hay uno, pero aún no sabemos cuál es. กูเข้าใจ Si eres มึ tú, งนะเว้ย bebé. โซนิก นี่ลุงเรียนรู้อะไรจากเรื่องที่เกิดขึ้นบ้างปะเนี่ยหรือว่าลืมไปหมดแล้ว กูไม่ได้ลืม แต่กูเชื่อว่าคนเรามันเปลี่ยนแปลงกันได้เว้ย A Pero con veces la sí. Oricon, ¿no? A veces. ควรได้รับโอกาสเป็นครั้งที่ O สอ sea, ง les digo que entiendo las dudas de Dean. แล้วคนเราทุกคนนะเว้ย Al menos respecto ควร a ได้รับโอ eso. กาสเป็นครั้งที่สอง Lo entiendo. มึงก็ลองให้โอกาสมันบ้างดิ Y ahora, ¿cuál es el real topo? โซนิก กูรู้นะว่ามึงไม่ไว้ใจกูอ่ะ กูก็ไม่ไว้ใจมึงจริงๆนั่นแหละ คนที่เคยทำผิดพลาดมาแล้วอะกูจะรู้ไงว่ามึงจะไม่พลาดอีก มึงจะเชื่อแบบนั้นก็ได้นะเว้ย แต่พรุ่งนี้กูจะขอพิสูจน์ตัวเอง Y sí, sería una prueba ไม่เคยเปลี่ยน bastante efectiva, la verdad. คุณมีเรื่องด่วนอะไรเหรอครับ ก็ไม่ได้มีเรื่องด่วนอะไรหรอกครับ Vino a ผมแค่อยาก verlo. มาคุยกับคุณให้ชัดเจนต่อหน้าเรื่องความเชื่อใจของคุณ ความเชื่อใจของผมมีความสำคัญกับคุณมากเลยเหรอ Al parecer más de lo que esperaba. ผมจะพูดกับคุณให้ชัดเลยก็แล้วกันนะครับว่า คนที่ใช้วิทยาศาสตร์เป็นเครื่องมือแบบเป็นโพนี่อะผมไม่มีทางร่วมมือด้วยเด็ดขาด แล้วต่อให้คุณจะเป็นแค่คู่นอนของผมก็ยังรู้สึกไม่สบายใจอยู่ดี ที่จะถูกคุณมองว่าเป็นศัตรู ผมเชื่อว่าถ้าคุณต้องการจะร่วมมือกับโพนี่คุณก็คงไม่มาที่แลบนี้ตั้งแต่แรก คุณจะไม่ลองเทสด้วยการจับตัวผมหน่อยนะครับ ไม่จำเป็นหรอกครับ ผมเชื่อใจคุณ ¿Qué parte de te cree? No se entendió. Esa sonrisa. Esa micro sonrisa. Chris. Ay, babe. No, no me gusta verlo así. เบบไหวนะครับไหวดิ กูนะพิษเบ็ดอาการนอนไม่หลับของพี่อ่ะ Chiquito กลับมา hermoso, แล้วใช่ไหม quiero ครับ abrazarlo. เมื่อกี้ผมเห็นพี่มือสั่นอะ Les dije que no iba a poder conciliar el sueño. ก็แค่ร่างกายอะเดี๋ยวกูกินยานอนหลับก็หายดีแล้ว พี่ก็เก็บแรงไว้หน่อยนะครับ ตอนที่มึงมีพลังอยู่อะมึงเคยเห็นภาพว่าชาลีโดนจับตัวไปใช่ปะ No me acuerdo. แต่พี่อรันเคยบอกกูนะ
ว่ามึงเคยเห็นภาพอนาคต ระหว่างมึงกับเขา จะไม่ได้อยู่ด้วยกันน่ะและอนาคตกูกับชาลีอ่ะมึงเคยเห็นมั้ยวะ Siempre queriendo saber acerca de su futuro con Charlie. แต่พี่ชาลีเคยบอกผมว่า อนาคตที่เห็นจะแย่แค่ไหนอะทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ ขึ้นอยู่กับเราทำปัจจุบันยังไง ผมมั่นใจในตัวพี่เบบกับชาลีนะครับ ว่าพี่ทั้งคู่อะพร้อมจะทำทุกอย่าง เพื่อที่จะได้กลับมาอยู่ด้วยกัน Ok, llegó el día. Llegó el día. ตอนนี้เหลืออีกเพียง3 นาทีครับ แต่ดูเหมือนว่าผู้เข้าแข่งขันทีม ETA วิลลี่ยังมาไม่ถึงนะครับ ยังไม่เห็นหัววิลลี่เลย Ah, no, มัน bueno. จะมาไหมวะ Que va a ser su entrada triunfal o ก็ qué. ยังคงเตรียมความพร้อมอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นแผนกการถ่ายทอดสดเพื่อเตรียมตัวทำการออกสตาร์ทนะครับ พี่รัน Ay, mi babe se está มาทำ desesperando. ไงดีอะใจเย็นก่อนเบฟ เหลือเวลาอีกเพียง1 นาทีเท่านั้นผู้เข้าแข่งขันเตรียมออกสตาร์ทรถครับ เชี่ยอย่างนี้ละไป ผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดเข้าประจำที่ที่รถตัวเองได้เลยครับมาแล้วครับเหลือไม่ถึงนาที ETA Ahí está. Nada, bueno. แต่ ETA ก็สบายใจกันได้เลยนะครับงาน Sabía que quería su gran entrada. ผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดก็มาพร้อมในสนามกันแล้วครับ เตรียมพร้อมแล้วทุกคน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ตั้งสติไว้ สำหรับตำแหน่งการออกตัวในวันนี้อันดับ1ยังคงเป็นทีมเบฟจาก X Thunder อันดับ2คือดีมจาก X Thunder และที่มาเมื่อสักครู่วินลี่จากทีม ETA ครับเหลือเวลาอีกเพียงไม่ถึง30 วินาทีแล้วครับนักแข่งพร้อมแล้วครับทุกคนเคลียร์ออกสนามให้หมดครับและเป็นแข่งขันที่เป็นวินลี่จากทีม ETA นำขึ้นไปก่อนครับนำเป็นทีมเบฟและดีมครับครับผมแรกครับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่พยายามยิงขึ้นไปยิงขึ้นไปครับเห็นเป็นของน้ำอยู่ไม่ดีและโดนครับ การแข่งสนามเนี่ยมันมีจุดบอดอยู่หลายจุด โดยเฉพาะบริเวณคอนเทนเนอร์และนั่นจะเป็นจุดนัดพบของเรา แล้วไงต่อ ทีมที่อยู่ใกล้กับสนามแข่งที่สุด คุณแค่ส่งคนและของมาบนรถคันนั้นมันคงไม่ยากเกินมือคุณนะ แล้วฉันจะรู้ได้ยังไง ว่าที่ไหนคือจุดนัดพบ ที่มุมอับตรงคอนเทนเนอร์ เป็นจุดที่สามารถหลบเข้าไปได้คุณไม่แค่ต้องไปเจอคนที่นั่น ¿Y con qué excusa se va a detener? ไม่ระวังอุบัติเหตุอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ ทุกคนเตรียมตัวนะ Quizá va a fingir que hubo un accidente. พรุ่งนี้เนี่ย พวกเราต้องคอยล้างท้ายไว้ เพื่อคอยตามประกบไอ้วิลลี่ แล้วคอยดักแผนมันเดี๋ยวผมจะปลอมตัวเป็นเจ้าที่สนามเพื่อปิดทางออกให้เองพร้อมแล้วทีม Ah, bueno. Ah, bueno. ไอ้วิลลี่น่าจะนัดแรกตัวไอชาลีในที่หลัง ซึ่งจุดที่เป็นไปได้ที่สุดเนี่ย น่าจะเป็นมุมหนึ่งของคอนเทนเนอร์ เพราะฉะนั้นเราจะพาตัวไอ้วิลลี่ออกนอกเส้นทางให้ได้ ไอเดียมันดีนะถ้ามีคนเห็นเราอ่ะพี่ ตรงนั้นก็มีกล้องเยอะด้วยไอ้หนูตัดสัญญาณได้หรือยัง Ok. พร้อมแล้วครับ ทุกคนเริ่มแผนได้ พร้อมนะพี่น้องเร่งแซงขึ้นไปเลยไปยิงประกบด้านขวาไว้ Ok, esta es la prueba de Dean también, ¿eh? Para demostrarles a todos su lealtad, especialmente พยายามประก a บวิล Sonic. ลี่ไว้ อย่าให้มันหนีออกไปได้ ประคองไว้ก่อน อย่าให้มันออกนอกเส้นทางพาไปจุดดับพบไม่ได้ใจเย็นๆนะเว้ยอีกโค้งเดียว จังหวะนี้แหละไอ้น้องเอาเลย
que estaba en la grúa era Kim, ¿verdad? O sea, sí, sí. ทางนี้ปิดทางเรียบร้อย ทุกอย่างเป็นไปตามแผนไอ้วินี่ติดกลับเราละ Qué bonitos se ven con estos uniformes. Se le malogró el carro. Eso, bebé. Cierran el paso. Te recomiendo que esperes sentado, Ok. Ay, llegó corriendo. Las manos, agárrenle las manos.ผมเป็นคนไม่ไหวเลยล่ะครับพี่เบฟทำงานเนี้ยมันเสียวนะครับมันจะมีเสียวเสร็จนี่เจ็บแน่เลย Ok. บอกมาชาลีอยู่ไหนเบฟดีนพวกมึงต้องรีบหน่อยแล้วนะเว้ยกู้ภัยกำลังไปรับเพื่อนรันเบฟรถกู้ภัยกำลังมาถ้าจะเอาชาลีไปอ่ะกล้าอะไรมาแลกสิครับและจับลูกบอลเลยสัก No le sueltes la mano, บอกว่าอยากไปนะอยากไปไหมชอบมากเลยแบบเนี้ย No veo si tiene libre la otra mano. Pero por favor, agárrensela. เดฟมีต่อไหมพี่เดี๋ยวมันตายเอาพี่ No más porque lo necesitamos vivo, เชี่ยชิบหาย Pesa como un cerdo. Es que es un cerdo. พี่เบฟอยู่ไปก่อนเลยทางนี้ผมจัดการเองไอ้ดีมึงช่วยการไว้ก่อนได้ไหมให้เบฟเดี๋ยวไม่ได้ก่อนได้ครับพี่อลันทางนี้ผมจัดการเอง Uy. El equipo de rescate que no es el equipo de rescate. Oh my god, Dean. ไอ้หนูนี่แม่งบ้าดิ Ay, ¿qué va a hacer? มาเวซุปเปอร์ฮีโร่อีกแล้วหรอ Ay, ¿qué va a hacer? Oh my god, Dean tampoco irá. ¡Ah! ดินไอ้ดินดินตอบกูดิดินเป็นไรเปล่าดินไอ้ดิน Tampoco que era que des tu vida por eso. Oh my god. กุญแจอยู่ไหน Se acaba de matar. ¿Es en serio? No hay manera que... กุญแจอยู่ไหนได้ก็หลวงดิออกมา Uy, lo rescató. ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะผม Sí murió, ¿verdad? กูแค่ไม่รู้ว่าเรื่องของเราอ่ะมันคือยังไงขอบคุณที่ยังอยู่ตรงนี้ผมจะอยู่ตรงนี้ Por fin แค่ estos dos... ไม่รู้ว่าเรื่อง Probablemente Sonic se va a sentir bastante culpable, ¿verdad? Y ese va a ser el momento en el กู que แค่ไม่รู้ North se va a ว่าเรื่อง acercar. ของเราอ่ะมันคือยังไงขอบคุณที่ยังอยู่ตรงนี้ผมจะอยู่ตรงนี้ตลอดไปครับผมได้เรียน No puedo creerlo. Oh my การพัฒนา god. ยาสลายทักษะของเราใหม่ครับจะไม่ผลอะไรก็แล้วแต่ในเมื่อเราทำข้อตกลงกันได้ขอให้แกรักษาสัญญา ¿Qué? Espera, espera, จะอยู่ตรงนี้ตลอด espera, ไปครับ espera. ผมได้เรียนการพัฒนายาสลายทักษะของเราใหม่ครับ
Yo me parece que acabo de ver mal ถ้า algo. เราทำข้อตกลงกันได้ ขอให้แกรักษาสัญญา No. ¿Me están diciendo que él es el infiltrado? ¿Cuál acuerdo? ¿De qué está hablando? Esperen, no necesariamente él es el infiltrado. Quizás se acercó para... ¡Ah! ¿Qué está pasando? ¿Y cómo que Dean murió? Y si Dean murió, Winner también murió, ¿verdad? Nos deshicimos de él, pero no me importa, Winner, ¿cómo que Dean murió? Oh my god, no. Auxilio. Y estos dos teniendo el momento de su vida mientras nosotros aquí sufriendo. Tráeme un ventilador. Oh my god, ¿qué pasó? ¿Es por el calor? Wow. Perdón, se cayó la cámara y esta vez no fue ella. Lo dieron todo, ¿eh? Oh my god. Dios mío, yo aún sigo sin superar que Dean se haya sacrificado de esa manera. Cuando dije que esta sería la prueba definitiva para él, me refería a que todos los demás finalmente iban a ver cómo realmente quería ayudar, pero en el plan, no sacrificándose así, no puede ser. Y bueno, chicos, este fue el episodio 9 de Pit Babe. Wow, creo que cada episodio está lleno de bastantes sorpresas. O sea, otra montaña rusa de emociones este episodio, ¿eh? A ver, empezamos tal y como terminamos el episodio pasado. Tal y como habíamos predicho, pues Willy terminó llevándose a Charlie usando su poder. El desgraciado incluso aprovechó el momento para manosearse a Babe y hasta para darle un beso. O sea, a mí ese güey no me cae. No me importa su trasfondo, su backstory y toda la cosa. Si bien explica por qué está así de falladito, pues sigue siendo un asco de persona. Porque fuera de lo que tiene que hacer por obligación, pues también hace otro tipo de cosas totalmente asquerosas que no son para nada necesarias. Así que para mí ese güey, pues simplemente lo detesto. Ahora, fuera de eso, pues cumple bastante bien su rol como villano. Es bastante inteligente y además de eso, pues no es una marioneta de Tony, porque pues al fin y al cabo él tiene su propio objetivo, que es ser libre. Gracias a eso, como que estamos teniendo este periodo de tiempo en el que todos están haciendo lo posible por rescatar a Charlie, porque pues no se lo dio así de fácil a Tony. De hecho, demoró bastante inteligentemente todo este proceso para asegurarse de que en el momento adecuado pues Tony no lo pudiera rastrear. Charlie se dio cuenta de eso al instante y también leyó bastante bien la situación. Ahora sabe que Willy también le tiene miedo a Tony y que él también está buscando su propia libertad. Ahora Babe, mi pobre Babe, güey, lo que ha estado sufriendo durante todo el pinche episodio. Ya sabía yo que no iba a poder ni dormir el hombre. O sea, si ya vimos cómo estaba tan solo cuando estaban separados y él vivía con la preocupación de que algo malo le pasara, ahora que efectivamente sí pasó, ahora que lo tienen secuestrado, imagínense cómo está. O sea, la carita demacrado que tenía, todo vacío, se sentía su mirada vacía. Pavel, por Dios, a tu actuación yo le rezo. No sé cuántas veces lo he dicho ya, pero es que la actuación de Pavel, güey, claramente para él fue un infierno todo este proceso en el que pues no tenían nada, no sabían nada, no tenían pistas. Afortunadamente, como siempre, Alan estuvo ahí para él, siendo su soporte, aunque ahora la verdad ya no sé mucho qué pensar o qué esperar de él por lo que vi en los adelantos, pero yo sigo confiando en él, ¿ok? ¿Ok? Vamos a esperar a saber más. Por ahora yo no voy a mencionar nada de eso, no voy a juzgar, no voy a deducir nada porque... Ok, no estoy lista para eso. Luego, en cuanto a precisamente él y Jeff, pues finalmente Jeff se enteró de lo que estaba pasando acerca de lo de la operación y todo eso. Hablaron.
le dijo cómo se sentía respecto a lo que le había ocultado y es prácticamente lo mismo que Alan sintió en su momento, pero como les digo, Jeff no se enojó, simplemente se sintió pues triste, sintió que Alan no había confiado lo suficientemente en él o que quizá pensaba que no podía cuidarlo o algo así, pero bueno, conversaron y aclararon las cosas y Jeff le dijo que después de todo esto iba a dejar que lo lleve al hospital a operarse. Ahora me da miedo que también esperen mucho tiempo o que cuando vayan sea demasiado tarde. Y si es que es cierto que él es el infiltrado, güey, habrían más cosas que Alan no le ha dicho a Jeff, ¿eh? O sea, yo diciendo que aún no voy a juzgar, pero güey, no puedo evitarlo. Ok, ya, ahí me detengo. Es que no se me ocurre qué podría estar pasando, porque Alan tendría esa conversación con Tony y cuál sería el acuerdo al que se refería Tony. No, chicos, mi mente está a punto de explotar. Luego, acerca de Kenta, güey, él fue el héroe de este episodio. O sea, bueno, aparte de Dean, que también, güey. Ya, pero vamos a enfocarnos primero en Kenta. La manera en que resolvió todo solito, solito y sin ayuda. Bueno, también que el Winner es medio estúpido, les digo, porque es que cómo dejas a tu prisionero sin ninguna vigilancia. Pero bueno, pues Kenta aprovechó el bug y solito y con los pies se deshizo de uno de ellos. Luego no nos mostraron cómo le hizo, pero intercambió de lugar con el guardia, agarró su ropa, se infiltró entre ellos, se las arregló para comunicarse con Pete, para darles información. Luego más adelante también les vuelve a dar información bastante importante acerca de cuál es el plan de Tony y dónde se piensan encontrar con Willy, pues para que le entregue a Charlie y todo eso. Literal, si no fuera por él, nada de lo que pasó en el final hubiera sido posible. Así que, güey, Kenta, el personaje, Mientras tanto, mi pobre Kim estaba sufriendo por él, o sea, lo preocupado que estaba y sin poder hacer nada, nada más teniendo que confiar en lo que Pete decía, porque sabía que en un momento como ese, pues, solo quedaba confiar en las habilidades de Kenta y así. Luego, acerca de Chris. Pues el hombre está dejando ver lo mucho que le importa la opinión de Pete. O sea, yo creo que a este punto ya lo perdimos también, solo que pues no dejaba que nadie lo note. Quería convencerse que efectivamente Pete para él solo era pues un compañero de cama y nada más. Pero bien que quiere dejarle las cosas en claro y le duele que Pete no confíe en él. O sea, él simplemente pensar en la posibilidad, aunque como ya vimos, pues no es así. Pete confía en él, sabe que no está del lado de Tony y se lo hizo saber. Y la micro sonrisa que se dibujó en el rostro de Chris cuando le dijo eso fue muy tierno, fue muy lindo. Y en general fue muy lindo ver a Chris tan preocupado durante todo el episodio. Hasta se suavizó bastante, siento, con todos, la manera en que dejó que pues se acercaran sus compañeros de trabajo a preguntarle, les comentó un poco de la situación y ellos le aconsejaron. De verdad fue muy lindo todo este proceso en el que se dio cuenta lo mucho que le importaba la opinión de Pete. Me gustó. Luego, ahora sí, llegando a la escena final, a la parte final del asunto, el plan pues de algún modo salió bien. Lograron neutralizar a Willy, le amarraron con cinta las manos, cosa que no puede usar su poder, porque como les digo, si no me equivoco, es con el chasquido que lo activa. Entonces pues bien ahí, previeron bastante bien el asunto. Babe aprovechó ahí en darle uno que otro golpe por todas las que le debe, la verdad. Así que fue bastante satisfactorio. Y bueno, al final hasta se lo llevaron. Y luego Dean entró en acción. Se sacrificó por el equipo, demostrando finalmente que realmente había cambiado y de alguna manera también redimiendo todos los errores que había cometido en el pasado. Les juro que no esperaba que lo hiciera de esa manera. Sabía que esta misión era un momento decisivo para que finalmente le demuestre a todos, especialmente a Sonic, que sí estaba de parte de ellos, pero no así, güey. Y ahora lo culpable que se va a sentir Sonic
pues porque hasta el último minuto él fue quien estuvo dudando de él, y como les digo, lo entendí, porque como le dije a alguien en los comentarios, lo que hizo no fue una simple traición, lo que hizo fue bastante grave. Entonces ese sentimiento de desconfianza lo entiendo, a pesar de que yo ya no sospechaba de Dean, porque pues como dijeron varios de ustedes, iba a ser muy obvio, y además que pues estaba poco a poco demostrando que realmente quería volver a ganarse a todo el equipo. Entonces, a pesar de que ya no sospechaba de él, pues entiendo el punto de vista de Sonic, perdón. Claro que en su lugar yo no lo demostraría tanto, sino que simplemente estaría más pendiente de lo usual de él, pero hasta ahí. Pero Sonic sí se encargó de hacerle saber lo mucho que desconfiaba de él hasta el último minuto, y probablemente pues eso también incidió un poco en la decisión final de Dean al hacer lo que hizo, pero pues al final también fue su decisión y lo que quiso hacer para de alguna manera compensar sus errores del pasado. Así que nada, chicos, quedé impactada con todo lo que pasó. Solo queda esperar a ver qué sigue. Al parecer ya nos van a liberar a Charlie. Pete va a ir a su encuentro finalmente después de tan agonizante espera para él. No tengo idea de el por qué Alan tendría que conversar con Tony y a qué se refieren acerca del acuerdo. Estoy demasiado intrigada y preocupada acerca de ese asunto, pero a la vez les digo que no quiero juzgar antes de tiempo, así que nada, chicos, vamos a esperar a ver. Cuéntenme ustedes también qué les pareció todo esto, todo el episodio. Yo como siempre los estaré leyendo. Y bueno, chicos, esto ha sido todo por el video de hoy. Espero que les haya gustado. No olviden darle la manita arriba y suscribirse si les gustó el video. Si les gustó mucho, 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 ya tienen el botón del super gracias activado por si quieren colaborar con el canal. Obviamente solo si así lo desean. Ya los estaré viendo en un próximo video. Bye. Los quiero. No olviden seguirme en Instagram.